Aleksandra Dawidowicz. Bezdomne koty. Czyta Bogdan Dymowski. Pełno ich wszędzie, pod nogami się pląta. Wszystkie cudowne, choć przepędzane. Białe, bure, czarne, rude, niestety w większości niechciane. Mówią na nie kocia hołota, uliczna watacha, miauczące dziadostwo. Ja tam widzę w nich puchate futrzaki. Przechodząc, ktoś w biegu pogłaska, a inny przegoni, gdy w ręce zaklaska, wołając: psik, wynocha! W większości taka spotyka ich dola. Jednak bywa czasem, że komuś skradną serce. I wtedy pojawia się maleńka miseczka mlekiem wypełniona. Ktoś je pokocha i dogląda. Może znalazł podobieństwo samotności i odrzucenia w kocim losie.